sekitaran sini dulu ya. Wah, lihat teman-teman, tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Lihat, sepertinya ini mainan pesawat. Ayo kita ambil, kita lihat pesawat apa ini ya. Wadidaw, teman-teman. Lihat, kakak di sini dapat mainan pesawat yang besar banget. Ini adalah pesawat Citylink Aviation Airlines. Wow, pesawat yang menuju Citylink teman-teman ya, keren banget. Wadidaw. Pesawat Citylink-nya besar teman-teman, pengangkut penumpang ini ya. Kita simpan mainan pesawat terbangnya. Kita cari lagi mainannya sekitaran sini ya. Mana lagi nih teman-teman ya, mainan pesawat kerennya. Kita harus teliti mencari mainannya teman-teman. Mana lagi ya. Widih, tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Apa itu teman-teman? Ayo kita coba lihat dari dekat ya. Wadidaw. Kita ambil dulu mainannya nih. Ternyata kakak di sini dapat mainan pesawat Garuda Indonesia. Ini adalah mainan pesawat Garuda Indonesia yang sangat keren sekali ya teman-teman. Mantap mantul ini. Oke, kita simpan ke dalam keranjang ini. Wadidaw. Oke teman-teman, langsung saja kita akan coba cari lagi mainan berikutnya. Let's go teman-teman. Kita cari dulu sekitaran sini ya. Siapa tahu ada lagi nih mainan pesawat kerennya. Mana lagi ya? Tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak dapat lagi nih mainan pesawat terbang. Ayo kita coba lihat dari dekat. Ini adalah mainan pesawat terbang Garuda Indonesia berwarna merah ya teman-teman. Keren banget. Kita simpan. Wadidaw. Kita cari lagi teman-teman. Kita cari lagi mainan pesawat terbangnya. Mana lagi nih ya? Kita harus teliti mencarinya nih teman-teman. Biasanya mereka bersembunyi di rumput-rumput. Wadidaw. Tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Apa ini teman-teman? Widih. Ternyata kakak dapat mainan pesawat terbang yang sangat besar ya. Adalah pesawat terbang besar pengangkut penumpang. Widih. Keren banget pokoknya. Oke teman-teman, kita berhasil menemukan banyak banget mainan pesawat di sini. Waktunya kita bawa pulang ke rumah semua mainan pesawat ini. Nanti kita mainkan sama-sama di rumah ya. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini dulu ya. Kita akan ketemu lagi di video kakak berikutnya. Tetap ikuti terus channel ini. Sampai jumpa. Dadah teman-teman. Wadidaw teman-teman, lihat, kita berhasil menemukan sesuatu di sini. Apa ini teman-teman? Kakak berada di hutan sekarang ya. Kakak lagi mencari mainan dan sepertinya kita berhasil menemukan sesuatu. Ini sepertinya mainan ya. Ayo kita ambil. Wadidaw, ternyata betul sekali ini. Lihat teman-teman, kakak di sini menemukan ada sebuah mainan pesawat terbang. Ini adalah pesawat terbang helikopter. Kakak dapat pesawat terbang helikopter superhero ya. Keren banget. Dan di sini kakak juga sudah siapkan keranjang nih. Wow, keranjang untuk menampung mainannya ya. Kita akan coba simpan mainan helikopter ini ke dalam keranjangnya nih. Kita simpan dulu ya si mainan helikopter keren ini. Oke teman-teman, kita akan berpetualang mencari mainan keren seperti si mainan pesawat terbang helikopter ini sekitaran sini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu sebelum lanjut untuk mencari mainan pesawatnya ya. Let's go, kalau sudah subscribe, ikuti kakak teman-teman. Kita cari mainan pesawat terbangnya sama-sama. Kita cari dulu sekitaran sini ya teman-teman. Widih, kita cari-cari, siapa tahu ada nih.
Wadidaw, wadidaw. Kita cari sekitaran sini dulu ya. Wah, lihat teman-teman. Tidak butuh waktu lama. Sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Lihat, lihat, lihat. Sepertinya ini mainan pesawat. Ayo kita ambil, kita lihat pesawat apa ini ya. Wadidaw, wadidaw teman-teman. Lihat, lihat, lihat. Kakak di sini dapat mainan pesawat yang besar banget. Ini adalah pesawat Citylink Aquation Airlines. Wow, pesawat yang menuju Citylink teman-teman ya, keren banget. Wadidaw, wadidaw. Pesawat Citylink-nya besar teman-teman, pengangkut penumpang ini ya. Kita simpan mainan pesawat terbangnya. Kita cari lagi mainannya sekitaran sini ya. Mana lagi nih teman-teman ya mainan-mainan pesawat kerennya. Kita harus teliti mencari mainannya teman-teman. Mana lagi ya? Widih, widih, widih. Tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Apa itu teman-teman? Ayo kita coba lihat dari dekat ya. Wadidaw, wadidaw. Kita ambil dulu mainannya nih. Ternyata kakak di sini dapat mainan pesawat Garuda Indonesia. Ini adalah mainan pesawat Garuda Indonesia yang sangat-sangat keren sekali ya teman-teman. Mantap mantul ini. Oke, kita simpan ke dalam keranjang ini. Wadidaw, wadidaw. Oke teman-teman, langsung saja kita akan coba cari lagi mainan berikutnya. Let's go teman-teman. Kita cari-cari dulu sekitaran sini ya. Siapa tahu ada lagi nih mainan pesawat kerennya. Mana lagi ya? Tidak butuh waktu lama, sepertinya kakak dapat lagi nih mainan pesawat terbang. Ayo kita coba lihat dari dekat. Ini adalah mainan pesawat terbang Garuda Indonesia berwarna merah ya teman-teman. Keren banget. Kita simpan. Wadidaw, wadidaw. Kita cari lagi teman-teman. Kita cari lagi mainan pesawat terbangnya. Mana lagi nih ya? Kita harus teliti mencarinya nih teman-teman. Biasanya mereka bersembunyi di rumput-rumput. Wadidaw, wadidaw. Tidak butuh waktu lama. Sepertinya kakak berhasil lagi menemukan sesuatu di sini. Apa ini teman-teman? Widih, widih. Ternyata kakak dapat mainan pesawat terbang yang sangat besar ya. Ini adalah pesawat terbang besar pengangkut penumpang. Widih, widih. Keren banget pokoknya. Oke teman-teman, kita berhasil menemukan banyak banget mainan pesawat di sini. Waktunya kita bawa pulang ke rumah semua mainan pesawat ini. Kita mainkan sama-sama di rumah ya. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini dulu ya. Kita akan ketemu lagi di video kakak berikutnya. Tetap ikuti terus channel ini. Sampai jumpa. Dadah teman-teman. Wadidaw, wadidaw teman-teman. Lihat, lihat, lihat. Kita berhasil menemukan sesuatu di sini. Apa ini teman-teman? Kakak berada di hutan sekarang ya. Kakak lagi mencari mainan dan sepertinya kita berhasil menemukan sesuatu. Ini sepertinya mainan ya. Ayo kita ambil. Wadidaw, wadidaw. Ternyata betul-betul sekali ini. Lihat teman-teman, kakak di sini menemukan ada sebuah mainan pesawat terbang. Ini adalah pesawat terbang helikopter. Kakak dapat pesawat terbang helikopter superhero ya. Keren banget. Dan di sini kakak juga sudah siapkan keranjang nih. Wow, keranjang untuk menampung mainannya ya. Kita akan coba simpan mainan helikopter ini ke dalam keranjangnya nih. Kita simpan dulu ya si mainan helikopter keren ini. Oke teman-teman, kita akan berpetualang mencari mainan keren seperti si mainan pesawat terbang helikopter ini sekitaran sini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu sebelum lanjut untuk mencari mainan pesawatnya ya. Let's go. Kalau sudah subscribe, ikuti kakak teman-teman. Kita cari mainan pesawat terbangnya sama-sama. Kita cari dulu sekitaran sini ya teman-teman. Widih, widih. Kita cari-cari, siapa tahu ada nih.